Una estela blanca cubrió casi 2.000 millas de territorio estadounidense que fue impactado por las condiciones climatológicas de nieve, hielo, viento y temperaturas congelantes. Desde Texas a Nueva Inglaterra se sintieron los efectos de la tormenta invernal Fern, con carreteras con hielo donde se reportaron numerosos accidentes de tránsito en las autopistas. En Oklahoma, el frío ocasionó daños en la plomería de un hotel que provocó la caída parcial del techo, mientras que en Tennessee los vientos partieron este árbol en 4 pedazos. En Massachusetts, donde se declaró estado de emergencia, cayeron 2 pies de nieve. Un video de celular grabó cómo la nieve caía dentro de un vagón del tren de Long Island, Nueva York. De momento se reporta que al menos 800,000 hogares han quedado sin suministro eléctrico, mientras que miles de vuelos en numerosos aeropuertos de los estados impactados fueron cancelados, dejando a algunas personas sin más remedio que dormir dentro de las instalaciones. Desde hace una década el país no había sido azotado por una tormenta invernal de esta magnitud y aquí en Nueva York no se había registrado una acumulación de nieve tan grande en los últimos 4 años. El alcalde de la ciudad asistió en las labores de limpieza, trabajo en el que también colaboró este inmigrante. Despacio se va paliando, no fuerte, rápido, no, despacio, con calma. Está bien, ya hace falta la nieve que caiga. Otros trabajadores que operan bajo condiciones peligrosas y no siempre son bien remunerados son los repartidores de comida. Hay buena gente y otra gente que le da igual. Pero no todos son malas noticias. En Texas, una pareja celebra el nacimiento de su bebé en medio de la tormenta donde fueron asistidos por personal de emergencia. Las autoridades advierten que las gélidas temperaturas continuarán por varios días, pero como siempre, al mal tiempo, buena cara. En Washington, D.C. no faltaron las peleas de nieve y al icónico Central Park acudieron bien abrigados turistas y niños, así como adultos, aprovechando para realizar actividades que solo se pueden hacer sobre la escarcha blanca.